Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 10 kaji 21 kaw nna 24 du hkra rai nga ai. Dai ahkying hta e Yesu gaw Chyoi pra ai Wenyi hta kabu gara nna, sumsing lamu hte ginding aga a Madu wa e, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Kaning rai nme law nga yang, ndai lam ni hpe hpaji rawng ai ni hte myit kunghpan ai kaw na nang makoi magap da nhtawm, kaji nun ai ni hpe hpaw tsun shaleng dan ai rai nga ai. Wa e, ndai lam gaw nang ra sharawng ai tsawra matsan dum chyeju nan rai nga ai. Nye a wa gaw arai yawng mayawng ngai hpe ap ya ni ai. Kasha kadai re ai hpe Wa hta kaga kadai mung n chye ai. Wa kadai re mung, kasha wa hte kasha e jahtoi shaleng dan mayu ai wa hta kaga kadai mung n chye lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Karai Kasang hpe Yesu shakawn ai lam hte sape ni a ahkaw ahkang lam ni hpe na la lu ga ai. San bra ai Thomas à Kempis tsun ai, nang gaw atai masum hta hkum langai sha re ai, Karai a lam hpe hkaja na nyan marai nga timung, shagrit shanem ai myit n nga yang, ndai atai masum garai langai sha re ai lam hpe gara hku mung chye madat ra sharawng lam n nga ai. Madu Yesu gaw laika hpaji n chye ai ni, karen kari re ai ni hpe sumsing mungdan hte seng ai lam ni hpe tsun dan ya ai majaw, Kasha Karai Kasang gaw Kawa Karai Kasang hpe shakawn tsun da nga ai. Ndai shara hta hpaji chye ai ni hpe hpaji lam hpe ninghkap tsun ai n re, myit tsaw gumrawng ai lam hpe ninghkap ai she rai nga ai. Shinggyim masha gaw tinang chye ai, chyoi kung kyang ai lam ni hta sha gumrawng myit ni nga chye wa ai. Masha gaw gade mi ram ai, dai ram ai kung kyang ai lam gaw shadawn shadang ai lam nga nga ai. Madu chye ai, galaw sa dan di lu ai lam ni hta tawt jan lai ai lam ni hpe Karai Kasang a lata hta ap da let, tinang kaw nga ai lam ni hte chye chyang ai hpaji sak hkrung nga sa ai lam gaw shagrit shanem ai lam nan re. Ndai shagrit shanem ai lam gaw Wenyi a asi apu ni rai nga ai. Madu Karai Kasang hpe yu kasi la ai sak hkrung sa ai lam hta mai kaja dik ai lam nan mung rai nga ai.